Oras, selamat beribadah mari hita saluhutna. Ta puji matuhatta, marende mahita sian buku ende nomor 568 B ayat sada dohot ayat 2. Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, ianggo halak partigori, mangulu do binahen ni pers si hohot na marhapor siaon, alai anggo dihalak perjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanamina di benua ginjang, hupangido hami tuho, sailehon matuhami ton dini hasitongan dohot dame, asatakka suboto hami na salomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gugunami, marhite hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta puji Tuhan ta marende ta sian buku ende nomor 470 ayat sada dot ayat 2. Dia
Pangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bayanonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi kanaonmu jeladang jadi sumanonmu, manang ahana di badua ginjang dohot na di banua tongaon, rodinasa di bagasan aik na di toru nitano, dianggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patulhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ayo hona huhumna do sugot akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pada pabaw diaw nari minggui, dinaonomari maulah hamu nasa siulaonmu, alayang guari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanu, rodi pagnisini hutani halak pe na mangebati hutam. Ay di naonomari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari para dianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tuata debata lau mangu ngulahon patik nai. Le tuan debata saya pargogoi mami mangulaon na partu patik mi. Amin. Terpuji tuata marendeta sian buku ende nomor 683 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti madosata tu adopani debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami nada di banua ginjang pergugu na suatu dosan. Perdengan bahasa doho jala ro di saleleng-leleng na do asini roham. Saya marpar muati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ay jod-jodo hami mardosa maradopon ho. Jala jod-jodo husungguli hami rimasmu marhites yan pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan jawab, saya unang pangingot-ingot pangalosion nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigi mahata baga-baga taringo tuha sesaan ni dosa. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohaku midah hamatean ni perjahat. Nalomodo rohaku midah hamumulak ni perjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana diginjang. Amin. Tapuji tuatta sian buku endes nomor 180 sada ayat sada dot ayat 2. Dang natar Tabigi mahatani debata turpuk ni hari mingguon imana tersurat di buku Markus onom ayat sada satu ayat onom. Markus onom ayat sada satu ayat onom. Honalea Tuhan Yesus di huta Nasaret. Jadi hehe mai bana siani lau tu huta hagudanganna jala di huton akasisianna mai bana. Jadi jupari sahabat dipuka ma mengajari di perguruan. Jadi longang marohani na torop na umbegesa akan nindama sian dia doi tuibana jal hapistaran dia doi nani lehon tuibana ai ulan hawogondo hape pinatupa ni tanganna dai bana tukangi tubuh ni si Mariai haha ni si Jakobus Joses Judas dohot Simon dari lambuk ta akai botona jadi tergasit mana sida mida ibana alai ni na Yesus mamandok na sida tung naso mersangap do panurirang yang go diluat hago danganna dia kadonganna sawutuha dohot di bagasna jadi dak terpatu pasa di si ulaun hagogoon dukon ni nania pehon na tanganna tuotik kalak na hatsitan laho pamalum nasida gabelongang marwahana ala soporsea nasida laos diliati ma akahuta di nasaluati mangajari ido sahakna mertua doakan atumangihon hatani debata jalan na upeopsa amin. Tapuji Tuhata marendeta sen buku ende nomor 672 ayat sada 2 ayat 2. Tuhan
taha tindakon maha porsiottai, sungon na hinatindakon idong atas sa porsiaon di sandok portibion, rap mahitamandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergugu na suatu dosan, na tumopalangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anani debata Jehovah nasa sadai, iman at tinubuan ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di perbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata, na tumona bernit, di panghuman ni silatus, na mati terpajal doi bana diau pinarsilang, na tua tubanua todo dong ditanom, na mulak mangulu dari potuluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani, disimai ibana pay mangulak sugo tu tanoon, manghumir na mangulu dohot na mate. Aw porsia diton di perbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan na badia, doho dia sisadi dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sugo daging ni halak naong mate, doho dihangaluan no sarasuda. Amin. Tabi kima tikting na masa di mingguta sadar di mingguon. Tabegema tikting namasa di mingguta sadarion do na pamasaon ni huriata tapai hutihut ma. Sermon Parhalado pada hari Selasa 6 Juli 2021 masuk pukul 17.00 WIB. Marturia, persembahan bulanan. Jadwal persembahan bulanan tahun 2021 dapat dilihat sebagai berikut. Untuk bulan Juli, tanggal 11 2021, Ima Sadarion, persembahan bulanan di Huriatta. Tolu titik 2. Pada hari ini Minggu 11 Juli 2021 kita memberikan persembahan bulanan Juli 2021. Persembahan bulanan dapat diberikan melalui transfer rekening Mandiri HKBP Jalan Lurah Cimahi atau diantar ke gereja pada jam kerja. Pemberitahuan 5.1 Ibadah Minggu. Sehubungan dengan perkembangan yang terjadi saat ini tentang COVID-19, virus corona, dan informasi varian baru virus yang telah bermutasi yang saat ini terus diteliti dan semakin banyaknya masyarakat dan warga gereja yang terpapar virus corona, maka gereja kita masih mengalihkan ibadah Minggu tanggal 18 Juli 2021 dari gereja ke rumah jemaat masing-masing melalui
live streaming di YouTube channel dan Facebook HKBP Jalan Lurah Cimahi dalam 2 kali ibadah, yaitu kebaktian pagi bahasa Indonesia pukul 7.30 WIB dan kebaktian bahasa Batak pukul 10.30 WIB. Kebaktian sore sementara ditiadakan. 5.2 dana pensiun atau aksi 1000. Mengingat kegiatan ibadah minggu masih melalui live streaming, maka dihimbau kepada seluruh jemaat supaya tetap mengumpulkan dana pensiun atau aksi 1000 melalui transfer ke rekening Huria atau diserahkan melalui Sintuawek masing-masing atau diantar ke kantor Huria. Jadwal ibadah minggu tanggal 18 Juli 2021 waktu pukul 7.30 WIB dan pukul 10.30 WIB live streaming. 5.4 perbaikan laporan keuangan. Pada Warta Minggu tanggal 4 Juli 2021 di kolom penerimaan ucapan syukur atas nama keluarga besar Nyonya Asi Matupang Boru Gultom atau Opu Kembar dari WEK 3 tertulis 20 juta, namun data rekening koran yang masuk hanya 10 juta, terjadi gagal transfer. Sehingga saldo Huria bertanggal 4 Juli 2021 tertulis 366.887.676 rupiah berubah menjadi 356.887.676 rupiah, sehingga saldo Huria pertanggal 4 Juli 2021 adalah 356.887.676 rupiah. Demikian warta keuangan telah diperbarui. 5.5 berita duka. Pada hari Rabu tanggal 7 Juli 2021 yang lalu telah meninggal dunia Nyonya Situa PM Sitijak Inang R. Boru Tapea, tutup usia 85 tahun, alamat Jalan Cigugur Tengah, masuk WEK 1, dan pada hari itu juga telah dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah Cimahi. Kiranya Tuhan memberikan penghiburan kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Lima titik 6 Open Recruitment Team Multimedia HKBP Jalan Lurah. Tim Multimedia HKBP Jalan Lurah Cimahi membuka pendaftaran batch 2 untuk bergabung menjadi petugas live streaming dan soundman HKBP Jalan Lurah Cimahi. Bagi jemaat yang tidak memiliki background ataupun kemampuan dalam hal tersebut, tetapi tergerak untuk mau melayani Tuhan Yesus Kristus, jangan khawatir. Semuanya dipersilakan untuk mendaftar, karena nanti akan diberikan pembekalan dalam pelatihan multimedia HKBP Jalan Lurah. Tim multimedia menghimbau dan mengajak dan mendukung pelayanan ini. Scan QR kode di bawah ini untuk mendaftar diri Anda. Untuk keterangan lebih lanjut dapat menghubungi kontak person berikut ini: Situa NTH Pardede nomor sekian-sekian, Situa JN Panjaitan nomor handphone sekian-sekian, Geri Simajuntak
nomor handphone sekian-sekian, dan Andre Nainggolan nomor handphone sekian-sekian. Songonima tikting namasa di Huriatta di Bagasan Saminggon. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tapuji matuhatta, marende maita sian buku ende nomor 160 sada, ayat sada dot ayat 2, Uhud papungu peliat napar julu. Dame ni debata na sumurung sian salhut naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Oras madihita di hamuak kamanginang na di haulongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Salam sehat madihita salhut na. Jala saya totong diramoti Tuhata mahita di pardalan lingoluta akan amar sahid saya di pamalum Tuhata mahamu. Jala di pargungi Tuhata mapartod dia mundo pardagingmu tu aka ruas di huria keluarga doho situa na terpapar COVID-19 sia. Oh serohata di Tuhata manginang leono di batado di hamugugo dohot hahipason dinalaho manganupi aka namasa di bagasan Portibion. Amanginang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debatan di bagasan Minggu Sadarion. Ima minggu paono pondung Trinitatis. Jala topik ni minggu ta ima manotong pajongjong hasitongan. Nenet mesian Amos bidupitu mamuka mesian ayat 10. Sahat maitu ayat 10 pitu. Amanginang tapaihud-ihud mahatani debata. Jimarhite bibilta di bagas tabe hujahama hatan di bata sonon madidok hatan itu hata. Jadi disuruh si Amasia malim sian Betel suruan natu si Jerobeam raja sian Israel nin nama marjehe-jehe do si Amos dopakko di tonga-tonga ni pinopar ni Israel dang tertaun tanoi hata-hatada sudina. Ay songono do didok si Amos ikom mate si Jerobeam marhite hite podang jala ikon tarbuan tu habuangan ianggo Israel sian tanona. Dungi didok si Amasia tu si Amos lama ho
ali paralatan mapurus maho tutano Juda jala disimaho mangan sagu-sagu jala disimaho manurirangi alai anggo di Betel unang beda dati manurirangi ai huta habadiau ni rajai doi jala hudunan ni harajau doi jadi nina si Amos ma mengalusi si amasnya dang nian panurirang au jala dang anak ni panurirang au halak parmahan doau jala na papungu-pungu parbue ni hawat tajau tungi dibuat Jahoba maau sian na mangadu biru-biru jala didok Jahoba tu au lama ho manurirangi dopak bangsokku Israel ope tangihon mahata ni Jahoba nimudo dang jadi ho manurirangi dopak Israel jala dang jadi pistik koronmu hatam dopak pinopar ni si Ishak di baini sonod do hatani Jahoba marmainan do jolmam di bagasan huta jala maragian aka anakmu do borum marhiti-hiti budang jala bagion do tano on marhiti-hiti ruji-ruji jala mate di atas tano na ramundo yang goho jala terbuan tu habuangan ia Israel sian tanona ido sahat na moliate ma di tu hata dihamu kamanginang na dihaholongan di bagasan tu hata Yesus Kristus turpukta sadarion laho patol hason laho paingotok kita asa totong hita mangula di bagasan hasitongan nang pesongo dia namasa nang pe ikon aha nata adupi jala molo tung pe ikon nagabe si hasugohon ni halak kita lau mangula hasitongani alai hata ni debata marhite-hite panuhirang si Amos laho patol hason hasitongani ikodota ulahoni jala ikodota nguluhon ta suara honi di bagasan nguluta namasa na taadupi nang peikon hamaguan hosa hita alani hasitongani alai dang nagabe talu haporsyata hinorhoni molo taswarahon hasitongan di bagasan nguluta si patamanginang saihirana si sogoroha do halak na mangulahon akan hasitong si patanian si sogodo akka halak na mangalihon hata na dinggan laho patikoson uhum na piol dohot laho mangalihon akka nasa nasitong si suguro apalagi di hita halak mata rupa di pitor di padaudo pitor boy dohonon di muruki do ya di tonga-tonga ni komunikas, di tonga-tonga ni keluarga, pitor gabe sisogo do. Ya. Jala mukir rahyado hita laho mengalami akan sisongoni. Ditiki adong sada peristiwa, manang ditiki sadong adong boy dohonoku persoalan. Tabotodo dia do nasitong jala tahatai nang pegodang aka jolman di labung tam jala mungkin pera aka ale-ale tasadiri dongan risari peta anak kota keluarga todong ale-ale manang dongan rupani olo do sipanta dang lomoro hana molo tahatai nasitong ujung na buido hita gabi sisogo tu halak adong dor dua na gabi rumang ni pangalahon ni diktiki molo akan na mangulahon na sitongan na setotong di bagasan ngulu na naparjolo akan nasa na mangulahon na sitongan nang pediboto ibana nasa kaparmaran na dia dopan ni mana nang pesongon dia pangalahon ya kajolman na makasogohon ibana nang pesongon dia aka ancaman aka hata-hata naroti ibana dang na mabiar ibana disi sadok hasitongani
ikut disuarahon. Las buhape na masa asitong ani disuarahon. Ido nagabi turput sa darion. Marhiti-hiti panurang si Amos. Napaduahon adong dojolma ditikim makatay akan asitong iba na aledung dapat ancaman gabi ng ngolo pimana masuarahon na sitongi gabi bungkam gabi mabiyar tahutan ala ni ang kaancaman alay adong do deba rumang di pangalahon ni jolma na soolo pasahaton manang soolo masorahon na sitong atik pe di boto imana na sitongi tuwahay ni mana halapatan na unang pola gabi parmarado duwe wano nganon batu bago ma cari aman adong do song ni dang pola ni satu-satuan ni dang pola ni hataon bay ni pasi ma itu adong duwe ujung na gabi mabiyar. Pangalahon na parjolodo na gabi hatan ni debata ima marhite-hite si Amos. Panunirang na memet doon. Naso tinada ni hala doon. Hutana siyang tekowa. Latar belakang di keluarga na pedak na siyan halak bangsawan. Dang na tinadaon. Alay ulaon na pe, dang na gabi ulaon na makorhon, boy dohonon gabi ditanda halak ni mana. Dang na gabi mamora niya na Amoson, alay parmahad do ibana. Memang rata-rata kapanurirang dibuat di bata siya na kaparmahad do. Buasa, ala memang parmahanido, marsiajar imana selama parmahani, bohado laho padumudumuhon, bohado laho manugunugu, laho manuginogi akka parmahani, akan nani parmahani di bagai sandalan hasitongan. Ya. Alay songon di ni hata ni ibata di ayat 15 dibuat debatado ibana. Sian parmahan nai di jauh debatado imana. Ditotopon gabi panurirang laho manurirang bangsa Israel. O Amos, hujo maho gabi panurirang laho manurirang di tonga-tonga di bangsaku Israel. Ahado sa sitong na di panurang ibana gabi ro na debata laho masuruh si Amos. Ahado persoalan nama sa harwa. Ternyata ditiki harajaon ni Israel na manguluhon raja bangsa Israel ditiki ima na marguar raja Jerobeam. Raja Jerobeamon raja na somanad di bata. Raja na sayhonan lomo-lomo na mangula kaulaw na. Raja na salomo-lomo rohana di bagasan akka kemewahan tanpa melihat situasi kondisi di tengah-tengah di masyarakat na. Ditiki Jerobeam manguluhon bangsa Israel di hadiai. 3 pangalahon ni ibana naso sa dalan doon di bata may na parjolo. Di panakaw ibana do nagabe pajak. Siya tong-atongan ni bangso manang akka rakyat na memet. Gabi merasa tercekik emak. Ditagih HP na meto na puguson mga sumangan nama nang pa iko mabayar paja ibana nang numa ditotopot pamaritahian alay las tabado bilangan ni paja naikon si pasahaton ni akan na pugos ujung na dopak de batama na pugusi pasahat alu-aluna dia akan nama saya.
Napaduahon di hamwa kamanginang dibuka Raja Yerobiam dong ima songon dukungan politik tua ka bangsa asing bangsa naso manada de bata isarana bangsa Mesir dibuka hubungan diplomatik habe takas do diorai di bata unang sarobang dohot halak Mesir alam memang di masa opunasida di zaman ni si Musa Mesir do na perhatobaton aka opunasida di taro Mesir na ujui sampai di lot di batado tulah 10 tulah kan 10 jea yang itu napatuluhon dibuka Yerobiam do songon persenjataan namana ba gudang aka rakyat na parsidohot marporang jalalos gudang na mate holan alani huaso las dorohani si Yerobiam lahu mangula kaulau ne ala danganong na pasingoton ibana alay Roma di bata dipake masih Amos sukun adong do hatahutan ni si Amos songon jolma ibana ala di boto imana dia dopan imana dang nagabe jolma biasa ale sadar raja na memiliki kuasa ada pasti alai hatahuton ni ibanai biar ni rohanai manggodoi ala debatado nama suruh ibana Allah ada di dalam pihaknya siapa yang akan ditakutkan di boto si Amos tu nagabe konsekuensi na borhat ibana lahu manurirang dopak raja na lilalimi ano di boto bahkan di terupuk tahun didokodo diusir dilaluhon artinya difitnah diancam ya di bawah si Amos tuh dang mardongan ibana lahu mengadupi nama saya dang mardongan ibana pasahaton tona nasiat debata sahala na dolao mengadupi Raja Yerobiam ala ikos sahat do tonan ini bata ima hasit tongan ni dang boy dang ikos sahat do nang pesongon dia situasi kondisi ikos sahat do hasit tongan ni dopak nasida nang pe ikon go aka ancaman terlumumi ma di bagas terpukon adong masa dapat malim sian Betel na marguar si Amasya dia lualuhon ibana do si Amos do pak Raja Yerobiam sampai di do raja ida mak marjehe mak si Amos marjehe do si Amos do pakho di tonga-tonga ni pinopar ni Israel dang tartaun tanawibe hata-hata na sudina. Ya. Raja Yerobiam Amos telah mengadakan persepakatan untuk melawan tuanku di tengah-tengah kaum Israel. Dang nalau mangalo si Amos alana pasahaton barita hasitongani do ibana. Dang nalaho mangalo ibana laho menjatuhkan si Yerobiam tidak. Alai dipakai si Amasya do situasi nama saya. Asa turun tangan manian si Yerobiam. Lahu mapuno si Amos nin narohana. Gabi di ma konsolidasi politik. Gabi di ma si Amos naing majeheon si Yerobiam. Amos dikatakan ingin menggandakan persepakatan melawan tuanku. Artinya didok ni si Amasya, Amos ingin melawan engkau, memberontak atas engkau. Apa dangi? Alenang pesongoni dang nagabe surut rohani si Amos.
nang pedi palau imana alai didok si Amos do ikom mati dong. Ikom mati do si Jerobiam marhiti pudang molo dang diulahon ibana hasitongani ya. Dang ditangihon ale gabi las gabi si suguma si Amos di hati. Tetapi nubuatan itu harus berjalan amang inang. Kebenaran itu harus disuarakan walaupun sakit. Walaupun dalam situasi kondisi yang tidak mengenakan mengizinkan, tapi kebenaran itu harus disuarakan. Karena Amos tahu akan terjadi celaka mara bahaya jika mereka tidak bertobat. Aladang marmiam-miam siat debatado sotung lalu rima si debata odon na di si Amos alay adorang so lalu rima si debata mula mahamu di bagasan hati goran tudalan di debata unang be ulahon ulau ni alay berikanlah keadilan kepada rakyatmu, berikanlah keadilan kepada rakyatmu. So na didok ni Amos bidu 5 ayat 4 molo di bahasa Batak didok do ay songonodo hata ni Jahoba tu pinopar ni Israel lului hamu ma au asa mangulu hamu ya mencari Allah agar engkau hidup. Ido na didok ni di Batak carilah aku maka engkau akan hidup. Lalu peliharalah kebenaran. Songan di daun bidu 5 ayat 24 tahun. Songan di daun hata di bawah. Jadi margiling-giling masongon aik uhumi jala hati goran songon sungai na soolo marsik dalam bahasa Indonesia dikatakan. Tetapi biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang selalu mengalir. Karena kehendak Allah adalah bagaimana kebenaran dan keadilan perbue ni haporsiaon parbu ini ngulu ni akan aporsia tu di bata. Amang nang na dia holongan mungkin ranguluta tohodo na pinasahan ni si Amos dada holan tu si Jerobiam mungkin tu hita saluna hata ni di bata di bagasan tikion. Ido makana sayunang maolo hita manginang laho pasitok-sitok ko diri mono salah-salah. Molo salah, unang mabiar. Ya. Basa hudok soni. Gudang dohala na soolo mengakui hasalaun na. Hape dia dupan di debata. Salah satu syarat meminta berkat dan pengampunan dari Tuhan adalah adanya pengakuan. Pengakuan akan kesalahan yang kita lakukan. Kita akui di hadapan Tuhan, bukan malah sebaliknya menyembunyikan atau membenar-benarkan diri. Ya. Itu yang tidak diinginkan oleh Tuhan. Tamo kiradang mangulu hita di bagasan hasitongan dope di saliling mingulu tahun. Saya rong do si patah hita mangulahon akan aso digor, akan aso sitong. Apalagi ma maradopon akka sinamoto. Jok dorahita mangulahon na sotigor. Sa halak pimpinan mungkin hita di sada instansi. Mungkin dehado hita dang adil. Tuak kadongata. Dang adil tuak ke bawah hata. Di tonga-tonga di keluarga mungkin dang adil hita tu inata manang tu amata. Dang adil hita tu anak kota sipai sada, sipai 2, sipai 3. Sipai 4 doho sipai 5 doho udutna. Ya. Turpukot do pasingotok kita manghinang. Dang adong lapatan na hita marhapor siya tutuhani alay molo dang hasit tongani nagabi parbu ini ngoluta. Tidak ada gunanya. Karena buah daripada iman itu adalah bagaimana kebenaran itu akan tinggal dan diam serta keadilan itu akan kau lakukan dalam segenap hidupmu. Mulai sadarion
Dokkomma ido, molodo ido. Dokkon naolo doa, molo naolo doko. So kona dok ni Matius 5 ayat 37. Katakan ya jika ya, katakan tidak jika tidak. Selainnya itu berasal dari si jahat. Artinya mergabus itu berasal dari si jahat. Nah, manginang nadi haulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tuhan menghendaki hidup kita ini agar lebih berguna. Apalagi di masa situasi na masa di Jawa, di Pulau Jawa, dohot di Bali, diberlakukan pemerintah tadon waeng PPKM, ya, pembatasan kegiatan masyarakat. Aka usaha pun mungkin agak mandek. Dalam gudang dora ditutup. Buasa di basa tu situation PPKM darurat. Na pinasa ni presiden ta. Asa unang martaba do. Alay ko ningo tamuna da. Ini bukan salah pemerintah sepenuhnya. Alay salata doi. Buasa hudak ko salata. Ngai didokon protokol kesehatan. Alay saya membangkang kita. Ngai didokon unang mudik. Dohot kita mudik. Ya, maaf. Ya. Artinya holong dodon yan jala Muhammad bahenon yan saya holan na dijabu tohodon yani boy do hitan niya mardalan ni sali-sali alay tetap melakukan protokol kesehatan alay sonari ahaning dohonot tabi taba heran alam jonok namasay kan itu alam jonok namada tang tasangka dongat tanat para do be Jepang ape hola sona dang tasangka sakator do hita do ibana habelas hola tang tabo to apalagi virus delta no engon hola berpas-pasan inap dang marmasker hona buhamay dala berita na ni dapat danganong dope vaksinasi tu virus varian virus delta tidak ada disuruh pamaretat taruh hita vaksinasi ale gudang na membangkang dilihat do hita gratis vaksinasi ale gudang na soolo dumar bayaran dong baru pe disalah ma pamerintah kan amang inang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus suara hon hasitongan dokon tuduaka mulai dengan diri sendiri mulai dengan keluarga mulai dengan komunitas kecil terapkan protokol kesehatan. Terapkan. Mudah-mudahan masa itu tanggal 20 salpu PPKM on jala gabi zona hijau mamuse wilayah tahun kan itu bereng mahuria gereja kosong kantor kosong alepo hameno imana masa di luar kekuatan kita tapi perhatikanlah virus COVID-19 ini menampar kita ternyata kita tidak memiliki kekuatan apa-apa. Tidak memiliki kekuatan apa-apa. Alay ti hamu ka manginang. Hita na hinaholongan di bata. Marilah kita tetap berdiri di dalam jalan kebenaran Tuhan. Dang nama dok nangpe tahaporsyai Pirson cara ni debataro pasinggot ton hita ala gudang dosa hasalau ta'ala dang nama dok hamu akamanginang na terpapar COVID-19 hona hamu cahaya tidak mau mengatakan demikian. Tetapi ketika itu terjadi ingat Tuhan berada di pihakmu. Amin. Tuhan berada di pihakmu. Semangat. Namar sai pos rohani Tuhan tak malum. Tangyang Lasong dia pemurani obat si panganon, si inumon. Holan ditangyakon obati gape makorhon hai pasod we. Percaya mau. Makorhon hai pasod we. Tangyakon. Dan argani obat di. Ya. Nah manginang mari kita berbuat dalam kebenaran. Nang pehacit si sogo hita.
Tapi jangan kalahkan kebenaran itu dengan kejahatan. Tang perlu hitam manapu aka pujian sian halak, tidak perlu. Mau taulah hona sitong, enggak perlu. Yang perlu adalah ketika Tuhan memuji kita. Ya. Tuhan tahu alai itu tuh jangan membenarkan diri. Unang pasitong-sitong diri. Tetapi selidiki kebenaran yang ada padamu dan perhadapkan dengan Tuhan. Nah, manginang saya diramuti Tuhan mahita saluhud na manang di dia hita maringanan. Osrohata. Asi marohani Tuhan tak. Dilud di batama di hita haguguun hai pason. Semangat ne baru. Terlumubi di bagasan pardaging otak. Natinopa di debatai. Ido HP nagabe senjata utama laho mangalo virus nama saon. Apa itu? Imun tubuh. Ya. Orang tahutan, orang babiar. Tuhan pasti menyertai. Amin. Martai kita. Pinuji pinasangga maguarmu ali Tuhan, debata amanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Molia tema dihatam nawadia, nanunga ditangihok kami ali Tuhan, apala di bagasan tikyon. Marhite-hiten na posom panuirang si Amos, na laho patolhason hasitongan tu parhuaso di hatiai imatona na siyako Tuhan ikos sahat doi asa makorhon haluaun dada makorhon rimas moliate Tuhan diajari todim dohot hatam nabadi kami di bagasan tikyon asa totong kami mangulahon hati goran asa totong perbuwe ni haporsion namion mangula asitongan jalak asabui kami adil berbuat keadilan tuah kadungan nami nang petu sudut nau met situtu asa berbuat kami adil idon na di halo mohon ni roham ali Tuhan gabe songon tada perbuwe ni haporsion nami tada sihutoko kami di bagasan ngulu namion Tuhan marhite tang yang namion dibuah kami masude akarwas ni huriam manang di dia penasida maringanan dohot akamanami na namin na beribadah secara live streaming nuaing rap dohot kami manang di dia penasida maringanan pasu-pasu Tuhan guluna pasu-pasu akan naniulan di tangan na Tuhan padau sian aka parmaraan padau sian akan namasa hajahatan tarlumobi akadongan namanya di bagasan parsahiton dohot na terpapar COVID-19 sian sahatu tangambo ma Tuhan hupasat tami daging doktor tidak lehon hamalumon gogo di bagasan pamatang pos niroha di bagasan pakirimon asa todimi ma Tuhan patodim na badiema pamalupon na sakarwas ni huriam na di bagasan parsahiton dohot akan na terpapar COVID-19 siya sahatu homa Tuhan hupasat tami daging doktor dina talumobi di inanami nyonya si torus buru hasibuan do amanami si tua empanjaitan na sahatu bagasan tikyon dirawat na sida di rumah sakit hinorhon di parsahiton na masa di pamatang na Tuhan satu tangamu mahupasat daging doktor dina posrohanami tangamu na badiema laho mamaso-maso na sida pamalupon iba na siyan parsahiton na manang ahape parsahiton na masa di pandagingon na Tuhan pasu-pasu maka na marulang tahun doho aka marulang tahun pardongas saripion di bagasan minggion aka na marsakap di lau mangula ka ulaon di bagasan saminggon Tuhan asi maroham pasu-pasu lehon gajang niumur leon lasiroha leon hahipason asa gabe habauran pasu-pasu akarwas yuriami di tonga-tonga ninguluna dinalaw mulak pehami dungani ramoti parbadiay jala sa tuhoma upasat tami ngulu nami di bagasan ari-ari na di joloon di bagasan Kristus Yesus asi maroham jalo matang yang nami
Amin. Tapasahat mapeliata manginang jala tapasahat andongan marhite-hite rekening ni huriata manang akasitua marhite situa doho tu kator edeta nomor orang beratus siapus sada ayat sada doho uduna mari dehita. Upasahat matu Yesu, saluhut nangoluki, rohanang pambahen aku, saluhut natikiki. Upasahat matu Yesus, saluhut nadiriki. Upasahat matu Yesus, saluhut nangoluki. Pakai aku matang aku, mangulolo monai, lakanang si manjojoku, mangihuton tuhaki. Upasahat matu Yesus, saluhut nadiriki. Upasahat matu Yesus, saluhut nangoluki. Tapasahat mapeliat tatu debata martang yang mahita. Ali debata mana mina di banua gijang hodo harwan di saluhut silole honda dinggan dohot nasa ulibasa na maliutus. Hupasat habi masian na lion mitu hami pilihan nami tuho. Sang jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasi yang hami pilihanon. Patibulhon harajawan mo dito nga tongan ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohana mi marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asananing lehon ni pundiro di pamataku, hosadot gogoki, rodi saluhut artaku. Upasahat itu nasosatoku Ali aman amin na di banua gijang. Saya pinarmadia magwarmo. Saya Roma harajawanmu. Saya saat malam maniroham di banua atau ngaon sona di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa lidongan namar dosa tuhami. Una kami tokihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo nona puna araja, dohot agamu, rodi asangamu, saleleni Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewata.
Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim. Amin. Amen, amen, Selamat hari Minggu mahita saluhna, Tuhan memberkati.